Ntawm no yog nplej Georgia na, nplej liaj nyob Georgia os. Es thaij los qhia rau nej kom nej pom na. Nplej liaj, Hmoob cov nplej liaj, Hmoob ua liaj nyob Georgia mas zoo tshaj plaws. Kho siab khuav xwb os Hmoob, Hmoob Minnesota, qhia rau nej os. Nplej liaj na, liaj mas ntau tsis ntau thiab zoo tsis zoo li os. Cov xyov pes tsawg zes li na, nplej teb chaws no xuas cav laij xwb ces laij tej niag zes loj loj tas zog es xyov pes tsawg zes li os. Cov no yog nplej khaub pheb thiab nplej nplaum nplej txua na. Es ntau li ntau cov siav siav lawm los muaj, lawv twb ua tau los kib tau zom tau muag lawm ho cov nim no, ntawm no yog nplej ntshav na, tab tom pib siav os. Es thaij los rau nej cov Hmoob Minnesota saib na, nej tsis khiav los nrog peb nyob nram no ces ntshe nej saib uas nim no hauv duab xwb os, nej saib hauv YouTube xwb os, es seb nej puas khiav los nrog peb nyob es los nrog peb ua liaj ua teb os mog. Es lawv cov nplej liag siav teb tiag ces zoo li no lawm. Es nim no hais rau nej paub os.